Siempre he sabido que tengo un problema. Mis ronquidos me han representado un límite para mi desarrollo personal y social. De hecho, hace años no me atrevía a ir a dormir a casa de nadie o a ir de viaje por miedo a que mis ronquidos pudieran alterar al resto de las personas o impedirles dormir bien. Sinceramente me sentía culpable y avergonzada. Por eso decidí consultarlo con un especialista que me recomendó Stop Ronquidos by Denzano USA. Ahora, cuando pienso en el pasado, veo otra yo. Realmente, Stop Ronquidos me ha cambiado la vida y ahora me atrevo a volver a salir y a hacer cosas que antes eran impensables.